Sipwe kan asos non ekis chok mochomoch ei fansoun. Ese wor annim, ami ikenai ranin fen, ina ren pwan happy Sunday ami meinisin. Iwe, ita sipwe kan fosun eoch nikinik ese och ngeni nonnomuch me pwisin chon fonuach, chon neniach Chuuk me won ekkei fonuen nukun. Faniten esap meinisin kich mi nipwakoch ngeni ei fosun Merika. Esap meinisin kich mi nipwakoch. Ina ren sipwe kan chok aninis fengen. Kan chok urata pwe mei wor, ua kuna ikenai ruemon fefin fonuach re tonong non ei neni nge ese pung, met kuna ese wor aninisoch, re pwisin chon neniach. Ra kan pewe, ekieki ika eititi met sokkun ar kewe fos repwe kan ani fos. Nge ita sipwe chok aninis fengen meinisin pwe esap wesewesen ach ei fos, na fosun Merika nge akkaemon nge si chok pwan sukutai. Iwe, faniten na sokkun, ita sipwe kan chok aninis fengen pwe sipwe ochu fengen meinisin. Pwe ika sia ina esin iwe sia pwan itoch fengen meinisin. Iwe met ewe ngang ua kuna, use sani ua anisi kewe fefin. Ra kan kinisou. Faniten ua etino ua fos ngeni chok non fonuach pwe ina usun. Ka neni a ken nom ia. Fan imoch, fan chon neniach. Sisap emenunga senir pwe kana ir kana sipwe kan chumanir pwe ir chon pwisin neniach. Ina porausan, ngang usap pwan fou meni, ion ngang kuna pwe me pwan ngang nge ena nikinik sipwe chok ekkesiwin.